Ҫак уйӑхра Шупашкарта пӗтӗм чӑвашсен «Кӗмӗл сасӑ» фестивалӗ иртет. Унта тӗрлӗ регионти йӑхташсем, юрра-кӗвве кӑмӑллакансем хутшӑнаҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнма вара малтанласа вырӑнти суйлав ирттереҫҫӗ. Питӗр хулинче те пулчӗ ҫавнашкал фестиваль. Невари «Кӗмӗл сасӑ» уяв кӑҫалхипе 22-мӗш хут иртрӗ. Питӗрпе Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсем ҫакӑн йышши конкурса хӑйсен хушшинче ирттерчӗҫ. Ҫапла майпа Раҫҫей шайӗнчи тупашӑва кам хутшӑнассине палӑртрӗҫ. Фестивале эстрада юрӑҫисем те, халӑх юррисене килӗштерекенсем те хутшӑнчӗҫ. Питӗрте культура автономийӗ ҫумӗнче «Юрату» тата «Парне» ансамбльсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Ҫурҫӗр хулари чӑвашсен хӑйсен пултарулӑхне аталантарма майсем пур. Конкурсра хутшӑнакансен хушшинче тӗрлӗ ӳсӗмри юрӑҫсем пулчӗҫ. Дарья Моранькова акӑ ҫамрӑк пулин те пӗтӗм тӗнчери тата Раҫҫейри конкурссен лауреачӗ. Жюри йышӑнӑвӗпе шӑпах вӑл тата Марина Кириллова Раҫҫей шайӗнчи «Кӗмӗл сасӑ» конкурсра Ленинград облаҫӗн тата Питӗр хулин чысне хӳтӗлӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева.